Estoy ya bastante cansado de la Premier League. Un equipo de la Premier League, el Wolverhampton, está a punto de llevarse a un jugadorazo, a Strand Larsen, jugador delantero del Celta de Vigo. Está a punto de ficharlo por 30 millones. Ya es que me parece normal, pero si fuera al revés, si fuera el Celta el que fuese a pagar 30 millones por un jugador del Wolves, es que no me lo creería. No paran de llevarse a nuestros jugadores. Esto tiene que parar, es que no hay fin. Es que ya parecemos la Ligue 1, parecemos la Liga Portuguesa, es que somos equipos vendedores, menos en el Madrid y el Barça.